Ka tūroro honore haumi ki a koe i honga mana. Tuauriuri whaioi oki tonu te rangi me te whenua te whenua tonu nei koe nei tonu. I runga i te ingoa kaha o te mata o te tangata wairua tapu o ngā nehera pono me te māngai. Otirā e te māngai e ngā nehera pono te tokotoru tapu te takumano ki te kawanumi ki tēnei huihuinga wānanga whakamoemiti o mātou Hei tā te runga kupu katoa whakaputunga na mātou i roto ki te koroniatanga. Hei rā ko koutou nei hoki te tīmatanga me te whakaotinga mai o mātou tūmanako ki nei roto ki te koroniatanga, ko te māna he tautoko mai aianei ākene ā. Māku e kī, āe rā, ka tika. Karekau he wehewehenga ki waenganui i a tātou e pā mai ki tō tātou māramatanga. Kotahi tonu tō tātou Ariki o Ihowa ngā mano, te tokotoru tapu, ngā anahera pono me tō tātou Matua te Māngai tautoko i ngā wā katoa. Nā runga anō i ēnā whakaaro, mihi ana ki a koutou katoa, Mātou o te marae nei, katahi anō ka rongo i ātaahua o ngā waiata kei roto i tēnei whare o tātou. Mai i tēnā wānanga o tātou te tau 1984 i hura ai tātou o te motu i roto i te whare nei. I taua wā, ora tonu anō a tātou pihi a koroua, ngā āpōtoro, āwhina, taku taimoana, waea katoa o te motu ka tae mai ki roto i tēnei marae. Kei te hoki ngā mahara ki aua, ki ngā kōrero i hōrehia ai e rātou ki waenganui a, ki a tātou, hei whakaaro mō tātou, hei whakawhiti mai tō tātou huarahi ki mua. Nō reira, nā runga anō i tēnā kōrero, ēnā whakaaro, mihi ana ki a koutou katoa, kua whakamahanatia tō tātou marae, nō reira, mā te māngai koutou e tautoko i ngā wā katoa, āianei ake nei. Ā, kia tira atu anō i runga i ngā tīmatanga kōrero ko te wehi ki a Ihowa. Tuauriuri whāioio ki tonu nei te rangi me te whenua te nui i āna kōriatanga. Ko te whakahoki atu nei te reo whakamoemiti whakawhetai. I rite ai kei runga rawa mō āna manaakitanga i runga i a tātou i ngā rā ki muri, tae noa ki tēnei hao. Ka whakamoemiti, ka whakawhetai, ka tū tonu, tū tonu i te ao, i te pō, ā, ka tū tonu. Tiri ka whai korōria ki a koe i hoa ngā mano, Atuatanga Wairua Tapu, ngā anera pono me te māngai. Ka tuku nei mātou mātou reo whakamoemiti ki a koutou mā koutou manaakitanga kia tae pai mātou tēnei wā. E tautoko ana hoki ngā whakaaro o tō tātou kaikōrero e kōrero ana mō te whitinga o te rā. Nā hau me ō koutou āneherahona tēnei mahi e manaaki nei i a mātou i tēnei rā. Ka tuku nei mātou anō tō mātou reo whakamoemiti ki a koutou i ngā ariki i ngā wā katoa, mā te māngai e tautoko mai, āe me āka me āe. Tūtunu ai ngā reo whakamoemiti kei Ihowa ngā mano, Matua Tama Wairua Tapu me koutou karere ngā anahera pono, a te māngai hei tautoko mai ēine, ākene, āe. Ā, tūtoko ake ngā reo, ngā mihi kua mihi atu rā ki te whare e tū nei, ana te papa horana ki uta. Whakamoemiti tonu atu rā ka Ihowa ngā mano o te tīmatanga me te hakaotinga o te haka-aronui. Nāna nei ngā mea katoa i hanga mō tāua te tangata mai te rangi ki te whenua, te whenua hokinga atu rā ki te rangi. Nō reira me whakahōnore, me whakarore atu rā i tōna ingoa i ngā wā katoa. Nō reira ki a koutou, e Tauranga, e te iwi morehu, kua karangatia atu rā ki a mātou, e te iwi morehu o te motu kua tae mai nei runga atu i a koutou i tēnei hora, karanga mai, karanga mai, a karanga mai. E Ihowa, whakakahangia mai te kotahitanga o te māramatanga i roto i tō mātou ngākau, kia kite mai i a koe te kotahitanga ki tēnei kaupapa kua hāpai kaha mātou i te rongoākitanga o tēnei rā, otirā, kei te whakapono hoki mātou ko koe rā i tō mātou piringa pākaha e tino tata mai ana ki a mātou i ngā wā katoa. Ko te māngai ki roto i tautoko mai, āianei, āke nei. Āe. Te